Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Taona mafumu mwadzadza ku tenti uko. Zikomo kwambiri mafumu. Achinyamata kumbuyoko aliyese tsanja mwamba. Ulemu wanu nonse uko. Kwacha! Kweza nonse manja awiri mwamba. Kwacha! Dr. Chakwera! Zikomo kwambiri olemekezeka anduna azaumoyo maikumbize kandodo chiponda. Zikomo kwambiri ino anduna azamaphunziro pamwamba Honorable Dr. Jesse Kabwira. Zikomo kwambiri Honorable Joyce Chitsulo, Deputy Minister Local Government. Ma advisor nonse president apene muli pano. Ma NEC members naona Matemba ndi anzanu ulemu wanu. Aphungu a nyumba ya malamulo Mai Susan Dosi, a Gerard Kapiseni, a Mike Mwawa, komanso mwini Delarino Honorable Enoch Pale ulemu wanu. Senior Chief Makanjira. Komadule la Makanjira jawani. Taombela ni mmanja Makanjira. Ife mena yankula kama Makanjira timango dibasi nsongano watani wata. Ndena ngatina akapasa akombeza nda Makanjira. Ndiye kuti ifeso mandebe chipoyoti yankulire pa nsongano pano. Makanjira ulemu wanu. Ma group village headman nonse ulemu wanu. Ino a regional chair Bambo Augustine Chidzanja Kuntunda mwini chigawo chino ulemu wanu. Achimpoyo a district chair komanso akoswese chair nonse achipana atsogoleri ulemu wanu. Ulemu wanu amayi ndi abambo aliyense amene wava msonkhano odzatsegula chipatala. Msonkhano uno nkhani yake ndi kutsegulira zipatala ziwiri zimene Achakwera amangira anthu akuno kusalima. Mwaichi ndi atokoze a district commissioner Bambo Mwenda, a DHO Bambo Katenga Kaunda, komanso nonse ogwira ntchito ku maofesi amenewa. Chifukwa zipatala zidzatsegulidwa osati kuti zidzatsegulidwa ayi. Lelolo anthu amba kulandira mankhwala, azimayi amba kulandira mankhwala, komanso matenda ena aliwonse amene angavute mthupi. Zipatala zimenezi zatsegulidwa. Chipatala cha kwa Pemba kuja kusalima South East, komanso chipatala ichi chakuno kumakanjira kunema chimene chatsegulidwa. Nimati nditokoze kagwiritsidwe ntchito kandalama zimene Achakwera amapempha mayiko akunja, komanso zimene amagwiritsa ntchito misonkho imene imaperekedwa kwa ifa Malawi. Chifukwa ndalama zimenezi tamangira zipatala zimenezi zachokera konkuno ku Malawi. Mulungu akudalitseni nonse amene munagwira ntchito yopambana. Chachiwiri ndifuna ndilumikizane nawo anduna akambapo zakagwidwe ka ntchito kaboma. Dzana lapitali a president wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera kwa nthawi yoyamba anatenga nthawi kufotokozera zitukuko zimene zikuyenda mdziko muno. Amayi ndi abambo tinene movomera kuti neba mtima unagunda, neba mtima unamuwawa. Pa zitukuko zonse zoposa 1063 zimene zinachulidwa, neba anafufuza atapeza kokena kamene sikanatani kodi sikanaende. Ndiye kungo kapeza kena kamene sikanaende, neba wachezera usiku wose neba kulala atakutukwana. Akuti Achakwera ndi abodza. Anakakhala kuti Achakwera ndi abodza. Tavera mnyamatayo. Anakakhala kuti Achakwera ndi abodza sibweze chipata cha kwa Pemba lero titatani kodi tatsegula. Anakakhala kuti Achakwera ndi abodza sibweze lero chipata cha kwa Mnema titatani kodi tatsegula. Ndiye ngati china chake chalakwika ndipo tachionadi kuti ncholakwika ndipo chinalembedwa mosakhala bwino, chimenecho chisafufute ntchito zapamwamba zimene Achakwera achita dziko lonse la chani kodi la Malawi. Tifuna tinene motsindika pano. Munthu akamapempha nyumba ndiye kuti nyumbazo panalibe.
munthu akamapempha chipatala ndoti chipatalacho panatani kodi panalibe. Ndiye ngati anthu akupempha nyumba za polisi ndoti nyumba za polisizo kunalibe. Ndiye kuti zaka 12 zonse zimene DPP imalamula kandi kuphalombe kandi kudowa nyumbazo kunalibe. Ndiye tafufuza pakhota nyani nchira ndipati tapapeza taona pena paliponse pamene panalakwika, ndipo tifuna tatsimikizira Malawi kuti chilichonse chimene Achakwera wanena chichitika ndipo sananamepo Achakwera. Ine ndimakumbukira bwino mumvetsere nthawi imene Nicholas Dausi anali mneneri wa DPP. Nicholas Dausi ndi ine tidadziwana kale, anali vice president wa chipani cha Malawi Congress Party asanachoke kupita ku chipani cha DPP. Lero a DPP anawachotsa Dausi atapempha stadium kumwanza. Lero stadium kumwanza ikutani kodi ikumangidwa. Lero Dausi anachotsa nchipani osalakwa chifukwa anapempha stadium. Koma chimene ndikwachulira Dausi ndi ichi: Dausi anafusidwa ndi Brian Banda mwamanga nyumba zingati chiyambireni za polisi, koma kunali kutembenuza lilime, kunali kunong'oneza bondo. Ndeni mafusa lero achimwene Dausi kodi chichewa chimene adakufusa ni Brian simudamve? Ndadanena kuti bwanawe padalibe choti ndiloze, padalibe choti nditani kodi ndinene. Ndiye sindikufuna kubakira za nyasi zonamiza president kapena china chilichonse ayi, koma ndifuna ndi athokoze Achakwera chifukwa zimene takati kunena zomanga nyumba za polisi ndi zeni ndipo zikuchitikadi. Kuno kusalima mkapita kuame kumkapeza nyumba zatani kodi zamangidwa, kumvera mkapita nyumba zatani kodi zamangidwa, mukapita kuchikwawa paboma nyumba zatani kodi zamangidwa, mukapita kuluchenza nyumba 50 zikumangidwa. Kuluchenza ndi kutyolo. Mukapita kuchitipa nyumba 100 zamangidwa, mukapita kukalonga nyumba zikumangidwa. Pena paliponse Achakwera chimene adalonjeza akutani kodi akupanga. Tsono wina anazoera kulemba pa Facebook ntchito yake ndi kunyoza dziko la Malawi, ntchito yake ndi kutukula mabodza ndi chinyengo. Umvetsere m'bale wanga, chimene anamusankhira Achakwera m'Malawi adzakwaniritsa wina afuna satani kodi asafune. Ndipo umvetsere kuti DPP sidzataninso kuno sidzabweranso. Ndimafuna ndikuyamikeni anthu akuno. Tikudziwa makumana ndi njala chifukwa cha ng'amba peda achitika chaka chatha. Tikudziwa kuti mpaka na lero ena chakudya sichinakupezeni. Tikudziwa kuti ena chakudya chikamabwera alipo ena atsogolera awiri atatu amene akumadzipangira okha chakudya kumapita m'manyumba mwawo. Chimanga akatumiza Achakwera moti chipite kwa anthu ambiri chikumapita m'manyumba otani kodi owerengeka. Zimenezo mafumu atuza kummawaku tikonza kuti thandizo limene opereka Achakwera thandizo litani kodi lifikire wina aliyense mopanda chinyengo. Mwayichi tiathokoze Achakwera, mtsogoleri adzioneka nthawi ya mavuto. Ndikuwuzeni abale anga muli kuno, anthu amene amachoka chigawo chakumwera adakumana ndi mliri woopsa uja wa Cyclone Fred, anakumana ndi matenda a COVID imenenso munakumana nawo inu, anakumana ndi kolera imenenso munatani nayo kodi munakumana nayo. Anthu amene asadzayiwala kuti mtsogoleri wawo Dr. Achakwera analimba mtima kukakhala pakati pawo, nawo athandiza nthawi yachani kodi ya mavuto. Koma kumene kuja sikungalepherenso anthu ena onyoza amene chilichonse amachiyang'ana mundale. Chakwera wayesetsa kutukula dziko la Malawi ngakhale mavuto analipo. Chakwera sanabwerere mbuyo, waonetsetsa kuti chituko chipita pachani kodi patsogolo. Ndikupatseni chitsanzo. Atachoka Kamuzu njanje idasiratu. Lero njanje ndikunena Chakwera adayamba kumanganso njanje kunsanje. Cholinga chakuti katundu azibwera mochipa. Ndipo akabwera mochipa ife ngati Malawi tithandizike kupeza katundu motani kodi mochipa. Ndikupatseni chitsanzo. Chakwera amene amatenga boma adanenetsa ndidzamanga misewu yolimba. Ine ndikuwuzeni pano pa Chakwera wambomanga misewu yolimba yosasankha dera. Chakwera kumanga misewu yolimba yosasankha chani kodi? Chitsanzo chachikulu. Mukapita Blantyre misewu imene akakamira yosamanga Chakwera kumanga. Msewu wotoka kumakhetha mpaka nakafika kundilande Chakwera kutani kodi akumanga. Mukapita kuzomba kumene old capital city
idatayidwa kalekale konseko Chakwera misewu akutani kodi akumanga. Mukapita kumangochi misewu yonse yapaboma imene idasiyidwa kalekale Chakwera akutani kodi akumanga. Izizi ndikunena pa Zodiac Live. Ndipo wina aliyense amene ali kumeneko akutsimikiza kuti zimenezi Chakwera akutani ndi zimenezo akuchita. Chitsanzo china ndingathe kuchula misewu yambiri. Msewu wochoka paka Phatenga kukafika mpaka na Kunkhatape kwabwera chipani cha DPP. Zipani zonse zabwerazi amadinamiza kuti adzamanga msewu. Zaka zonsezi msewu sumatani kodi sumamangika. Wayamba kumanga msewu ndi ndani? Chakwera. Lero mukapita msewu wa M5 wochoka paka Phatenga apa mpano ukafika Kunkhatape, msewu umene wamba kumangidwa mulamule wa Dr. Lazarus ndani kodi Chakwera. Ndiye wina akamanyoza anthu amene ali mphepete mwa msewu wa M5 amadziwa kuti Chakwera ni mamuna. Chifukwa ena amalonjeza palibe chimene amatani kodi amachita. Tiye tipite kumpoto. Msewu wochoka kukalonga mpaka na kudzafika Kulumbadzi. Ndi manena masiku apitawo katundu wathu ambiri amachokera kucha ku Dar es Salaam kumabwera mpaka na kuno ku Lilongwe. Boma lililonse linalipo mbuyomu limayenera kukonza msewu umene uja. Palibe boma limene lachitapo kanthu. Msewu uja wayambidwa ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ndi unena pano chigawo china cha Ukalonga msewu kumangidwa, chigawo china cha Kulumpi msewu kumangidwa, chigawo china cha Kumzimba msewu kumangidwa, chigawo cha Kasungu msewu kutani kodi ukumangidwa, chigawo china cha Kudowa msewu kutani kodi ukumangidwa. Chimene apanga Chakwera ndikulumikiza ma contractors osiyana. Cholinga zikomo. Msewu umene uja sikuti tidzamanga koma tikutani msewu uja tikumanga. Msewu wa M5 sikuti tidzamanga koma tikutani kodi tikumanga. Mukapita mu Lilongwe misewu yapamwamba ikutaninso kodi ikumangidwa. Tikamanena kuti Chakwera amachita zinthuzo akutani kodi akuchitati. Ndiye wena amene akhala pansi nkumanamizana kumanena kuti Amalawi angasinthe utsogoleri kumchotsa Chakwera pa September 2025 awuponda amene wautani kodi. Zikomo kwambiri nthawi. Zikomo DJ. Mafumu muli uko ndikuchimikizireni. Amayi muli uko ndikuchimikizireni. Achinyamata muli apa ndikuchimikizireni. Chimene wapanga Chakwera mkatikati mwa mavuto amene takumana nawo ndikuyang'ana masomphenya amene anaonongeka nthawi ya boma la DPP. Iniyo kuno kusalima ndinu mboni. Mmalima kuno Mtedza, ena mmalima soya. Mtedza amakugulani pa mtengo otsika kwambiri kalekale. Ikakwana 100 kwacha ndiye kuti mwapindula. Amakugulani Mtedza pa mtengo otani kodi otsika. Lero Mtedza uja Chakwera kugula 1700, ena mpaka na 2000 kwacha imene. Soya uja kukugulani pa mtengo otani kodi odula. Chimene akufuna Chakwera akufuna mukhale ndi ndalama mkapindula munduli miwano. Chakwera afuna mupindule. Amene mmalima kofoja kunoko mmalima kofoja wena. Foja amagulidwa masenti eni. Nthawi ya DPP foja amamugula masenti 80 cents. Akafika $1 ndiye kuti amene amadziwana ni munthu mu auction. Lero Chakwera akugula foja pa mtengo wachani kodi wabwino. Ndiye dziko limatukuka chifukwa cha maziko ake atiwo kodi ameneyo. Dziko limapita patsogolo ngati mulimi akutani kodi akutukulidwa. Palibe president amatenga ndalama kumpatsa munthu nthumba mwake. Palibe president amatenga ndalama kumampatsa nyumba ni nyumba. President ntchito yake tamvetserani. President ntchito yake ndikutukula zimene anthu amapanga ni manja yawo. Chakwera amugwira mulimi wakumudzi. Amene amalima chimanga musamguleso 5000 kwacha. Amene amalima Mtedza musamguleso 100 kwacha. Amene amalima Nandolo musamguleso 80 kwacha. Amene amalima foja musamguleso 200 kwacha. Muwapatsa anthu amene wandalama zimene zingatukule miyoyo yawo. Akathe kulipira wana wawo school fees. Akadwala angatopita ku chipatala. Ameneyo ndiye Chakwera. Amene ndiye ndani kodi?
amene ndiye ndani kodi? Tsono silingati kutapita kutsogolo tayamba kupeza mitengo yabwino abwerereso achamatigula ma 80 cents. Ndoti mitu yathu ikugwira. Ulendo tanyamuka bwino tapita kutsogolo tizibwereranso mbuyo. Ndikamanena kuti boma ndi lomweli tikufuna boma logula anthu bwino mitengo akakolola zinthu zawo. Tikamati boma ndi lomweli tifuna boma loti lizimanga masukulu komene anenera amakanjira yapo. Amakanjira mwayankhulira matiye ambiri mwakambapo masukulu kwa atatu sukulu iliyonse adanena chakwera kuti mwana sasaphunzira pachani kodi pamtengo. Lero achakwera kumanga masukulu kwa 11,000. Zimenezo achakulemba pa Facebook sanga kuuzeni. Iwo achakuyang'ana chimene chingalakwike nchiyani. Iwo achafika pochonga mayeso akamadya bwino kwawoko kunjako ama iwala zoti Amalawi adakavutika. Chakwera sana thawe kupita dziko lina. Chakwera ali mkatikati mwa mavuto amene Amalawi kutali nawo kodi akumana nawo. Utsogoleri usamangokhala pasi pa tebulo nkumachonga mzako akugwira ntchito. Utsogoleri uzibwera nkumathandiza Malawi pa nthawi imene akutani kodi akuvutika. Ine ndikutsimikizireni amayi ndi abambo kuno kumnema kwa tiye makanjira nonse amene mukutionera pa Zodiac kuti dziko lipite patsogolo maphunzironso apite pachani kodi patsogolo. Palibepo president amene watukula dziko la Malawi ku maphunziro mukanyengo kochepa koposa Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ndikupatsani chitsanzo ku maphunziro kundakambako za ma primary school block amene amangidwa oposa 11 akumangidwa oposa 11,000. Koma mukapita ku secondary ma secondary school ambiri akumangidwa pansi pa utsogoleri wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Tsono mukapita ku college ku university inu mukudziwa nthawi ya ngwazi mwana akachita bwino amapita ku university mwaulere. Atabwera ansathu adaononga zinthu zambirimbiri. Lero Achakwera ataona kuti ana ambiri akusiyidwa sakupeza thandizo la school fees lopita ku university. Adapeza chiwerengero cha ana amene amathandizidwa okwana 9,000. Lero Achakwera akuthandiza wana oposa 30,000. Ndipo chiyambireni mu ulamuliro wa Achakwera simudamvepo kuti University of Malawi Luwana kapena Mzuni yatsekedwa. Achakwera akuyendetsa bwino maphunziro okachenjede. Simunamvepo kuna kuti college yatseka vochosowa ndalama. Nthawi ya DPP makoleji amatseka. Ana amene amapanga degree ya zaka 4 amatanga zaka 5 asanatani kodi olo 6 zimene asanamalize. Lero zonsezo zinatha mulamuliro wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Midzimu aphunzitsa malandira ndalama patatha myezi iwiri. Zimenezo zinatani kodi zinatha mutsogolo wa ndani kodi wa Chakwera. Ndikuuzeni zinatenga zaka zoposa 18 aphunzitsa asanakwezedwe. Aphunzitsa amba ukwezedwa nthawi ya ndani kodi ya Chakwera. Ndikuuzeni zinatenga nthawi itali anthu ogwira ntchito ku Zaumoyo asanakwezedwe. Akwezedwa nthawi ya ndani kodi. Mbuyomo anthu amaphunzira ku university kapena ku college ya Zaumoyo koma akamaliza osalembedwa ntchito. Lero Achakwera amba kulemba ntchito anthu ogwira ntchito msipatala aphunzitsa osiyanasiyana. Maziko amene amanga Achakwera ni maziko apamwamba. Ndiye ndinanena kuti tamvetserani kuno kunema. Ndinanena kuti tapita patsogolo tisalole kubwereranso chani kodi mbuyo. Ndiye mukakampeza Peter Mutharika ndi chipani cha DPP akamati alamuliranso nkhani yake afuna kubwezeni chani kodi. Afuna kubwezeni mbuyo. Muzidzatsekaso masukulu. Muzidzapanga misewu yosalimba ngati waku area 18 kwa senti kapena msewu waku 23 kumanga msewu chaka chimodzi msewu watani wonse watha. Komanso zitukuko zokondera za tsankho. Mafumu muli apo. Mafumu mukundimva. Amalawi mukundimva. Tisalole kubwezedwa mbuyo mu ulamuliro wa DPP umene unapanga nkhanza dziko lonse la chani kodi la Malawi. Kwacha ndibwere kundale ndikutsimikizireni nonse amene mmakonda chipani cha Malawi Congress Party. Tidapeza candidate amene ali tomato timati waphulipuli. Akakhala tomato pa msika wabwino sitinenera malonda ayi. President aziyanjanitsa mtundu wa Malawi. President asamakhale patron wa mtundu umodzi m'Malawi.
president azikhala wina aliyense chani kodi m'Malawi. Dr. Chakwera amakonda mtundu wina uliwonse m'Malawi. Kaya ndiwe Mlomwe amakukonda, kaya ndiwe Muyawo amakukonda, kaya ndiwe Nsena amakukonda, kaya ndiwe Nchewa amakukonda, kaya ndiwe Mtumbuka amakukonda. President aziyanjanitsa mtundu wose wa chani kodi wa dziko. Chachiwiri, president asamanene pa msonkhano ndi kunyenyani. President asamanene kuti iwe opusa. Mawu amenewo asamachoke mkamwa mwa president. Munamva bwa Chakwera akutukwana munthu. Munamva bwa Chakwera akunyoza munthu. President ntchito yake zikhala yanjanitsa mtundu wa ndani kodi wa Malawi. Chachitatu, ndi manena nthawi zonse, ukakhala udabeka mapasa uzigona chotani kodi chogadama. Uyayamweko uyuso atani kodi. Dziko lonse la Malawi pano pa Chakwera chitukuko sakusankha. Kaya umachokera kukalonga dziko ndilako akupatsa chitukuko. Kaya umachokera kudowa dziko ndilako akupatsa chani kodi chitukuko. Kaya iwe umachokera kunsanje dziko ndilako akupatsa chani kodi. President asamakhala osankha mtundu. Watu Chakwera wapolipoli wabwino hoyanjanitsa hopanda tsango. Tomato osafuna unenera pachani kodi pansika. Chomaliza mvetserani. Tidawayesapo ena waja. Tidamuyesapo pita Mutharika. Lero dziko lingatochitira umboni. Mtendere ndi bata ziwawa zatha. Kuphedwa kwa anthu achabwino kwatani kodi kwatha. Nthawi imene ija anzathu achabwino amaphedwa tsiku lililonse. Zonsezo zinatha. Chifukwa Chakwera ayika chikondi chitsogozo ku polisi kuti ntchito zachitetezo ziziyenda bwino. Tikabwera ku ulimi, inu nonse pano ndinu alimi. Mmadalira mbuyomo matumba awiri a fetereza. Mmanena kuti ayi kuti ine ndithandizike ndikhale ndi fetereza matumba awiri. Achakwera kuti ndamva. Ena tiwayike atilandira ndi fetereza matumba awiri. Ena tiwapatse ngongole za nifi. Azikandi fetereza hochukirapo. Amene ali kuthekera ni minda ikulu akhala ndi minda ikulu yolima mbewu zikulu cholinga tikhale ndi chakudya chokwanira mdziko lonse. Achakwera kulimbikitsanso ulimi wa nthirira kuti tisamadalire mvula yokha. Njala imene imatikhudza ku Malawi chaka ndi chaka imatikhudza ifoti madalira mvula yokha. Achakwera ayikitsa zonse za nthirira kuti zipite patsogolo. Pomaliza mayi ndi abambo ndikupempheni mawu awa, muyanjane m'midzimu, mukondane m'midzimu. Uthenga atipatsa Chakwera tisasankhane tonse. Koma ku chipani cha Malawi Congress Party kondanani. Ndazikonda lero kuti akabwera ndi aphale lero mwapatsana ulemu pano pasanja. Ndazikonda kwambiri ngati Secretary General. Koma ndipemphe kuti ulemu umenewo DJ Sikomo kwambiri DJ Sikomo. Ndipemphe kuti ulemu wapatsanawo musapatsane foti kwabwera Secretary General. Ndikachokanso lumene utani ulemu umenewu upitirire. Democracy at work. Uyadza mfune anthu ndiyemweyo. Adza mkonde anthu ndidiyo. Ulemu mwapatsana apa upitirire. Osati ine ndikachoka ngati Secretary General keleko ndimva anthu amamenyana, anthu amayambana. Chipani cha Malawi Congress Party chimakhulupirira democracy. Ndipo ndinene pano kuti ma primary elections achipani cha Malawi Congress Party achitika constituency ina iliyonse. Kuphatikizapo kumene ine ngati Secretary General nimachokera. Sitikondera kuti kwa SG kusakhale ma primary. Ma primary achitika pena paliponse. Ndipo tipereka mphamvu komanso mwayi kwa amene ali olumala tawachepetsera ndalama zimene amayenera kupereka. Achinyamata tawachepetsera ndalama zimene amayenera kupereka. Komanso azimayi tawachepetseranso ndalama zimene amayenera kutani kodi kupereka. Tifuna wina aliyense atengepo gawo mchipani cha Malawi Congress Party. Si chipani cha banja kapena choloza mtundu wa munthu. Ndi chipani cha wina aliyense dziko lonse. Inuyo mukatoka mtsogoleri mawa ndipo chipani chimenechi ndi chanu. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwambiri mwakoma nonse. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni, zikomo. Kutsereza
kulemekeza msonkhano omwe ukuchokera pano pa Nema kuno kwa tiye Makanjira mboma lino la Salima tiyese kuti tiyankhule nawo. Olemekezeka mwalankhula ndithu motsindika. Olemekezeka mwalankhula ndithu motsindika pamene paja chachikulu chimene tinayamba kutola ife nchoti mukudzudzula anthu omwe akulankhula mukuti bodza zokhudzana ndi chitukuko chomwe President Lazarus Chakwera wachita potsatira zomwe anauza mtundu wa Malawi mnyumba ya malamulo. Tikunena kuti zankhulira zinthu zambiri apezamo ziwiri zitatu zolakwika ndi dzikolo komanso ndi transparency ndi zimenezo ziwunikiridwe chinalakwika nchiyani kodi kapena malembedwe analakwika. That's what we are talking about. Siti kuadzudzula kuti Malawi asayankhulepo yayi koma kuti mukaone kuti pali anthu ena akangodzuka mammawa chiro yawo iwowo ndikungofuna kuti basa zingonyoza Chakwera kumnyoza kumtukwana president wa dziko. Achakwera apanga zitukuko zambiri even maboma amene zimenezo zapezeka zikulu zimene tingathe kunena kuti izi zayenda bwino izi sizinaende bwino nda utsogoleri koma tikabwera poyera nkumangonyoza kumangotukwana zipindula chani. Tikudziwa kuti alesa ndi ufulu koma pangokhala anthu awiri atatu amene angochalira kumangotukwana kumangonyoza. Ifeyo ngati boma silinatukwanepo mtundu wa anthu silinathawepo kwa anthu ena aliyense zimene zapezeka mwachitsanzo ku Palombe kuti kumene umangidwa nyumba 29 ndipo nyumbazo sizinamangidwe. Ifeso tafuza mafunso ndipo tapita pa ground ndipo tapeza kuti contractor alipo koma sanayambe ntchito nkhani tiye tikamange nyumbazo kumene umangidwa ngati Kulumpi tapeza kuti chipatalacho indedi chinayamba umangidwa contractor anachita kumuyimitsa ku council kuti iwe sukugwira bwino ntchito koma titafufuza ndalamazo zinaperekedwa zonse kuti zilipo boma linapereka ndalama. Tikonze zimenezo ndi zimene tikufuna ife. Sitikufuna kuti Achakwera akayankhula ndedi aletse anthu kuyankhula. The way is democracy. Koma pali anthu ena ake perpetual haters and every day akagona muntima mwawo ndikutukwana ndikunyoza andi kawiri pa Facebook amafuna president unakanika amafuna yamba chipani chawo chinakanika. Let them come, let us face each other on the ground chifukwa ife we show them what we have done on the ground. Mene tachitira tsiku la lero kutsekula zipatala ziwiri zeni zomangidwadi mukakafufuzaso sizinachulidwe ngakhale musona koma ndi zipatala zimene zilipo mwaziona sonoka ngati Zodiac. Tikuti Malawi ayankhule koma tiyankhule mopereka ulemu. Malawi ayankhule nkhawa zawo adzudzule zimene sakuyenda ali ndi ufulu wawo koma pali ena ake perpetual haters amene akufuna kunama ngati kuti palibe chimene chachitika m'dziko la Malawi. Tamba misewu yapamwamba ikuluikulu msewu wa Ukalonga udzafika ku Lumbadzi si msewu wang'ono and makilometers ndi ambiri. Msewu wa M5 wankotakota uwu si msewu wang'ono makilometers ndi ambiri and the contractors are on the ground and if you want to check you can check even kuzomba takangwaza misewu tamanga ku Blantyre misewu tamanga mulilongwe misewu tamanga. We are not lying to Malawians and if they have found a problem and a challenge if we agree with them that is not meaning Dr. Chakwera has not developed this country. He has developed this country and where there are gaps we must go and collect those gaps. Mataye Achakwera ndi tomato osavuta kutsatsa pansika apulipuli fa anthu ngati akupalombe akulirira nyumba 29 ndiye kuti mchigalirecho nyumbazo kudalibe ngati akulirira zipatala kudalibe zipatalazo ndiye ngati akufuna tiamangire zipatala ndiye ife akutipempha timangadi zipatalazo. Nyumba za polisizo mungopita pa Luchenza tikumanga Palombe and Luchenza sipatali tikumanga nyumba 50 zimene sadamangidwepo moyo mwawo monse. Pitani ku Blantyre mupite ku Ndiranti tapitani ngakhale mupite ku New President mupite mukaone nyumba zimene tikumanga. Pitani ku Chikwawa mukaone nyumba zimene tikumanga. Pitani ku Chitipa nyumbazo ziliko. Pitani ku Kalonga nyumbazo zilipo. Siti kukamba nyumba kwa Chinsapo mukazipeza nyumbazo. Now ngati papezeka vuto pena pake tienti pange follow up zimenezo mpana zichitike. Ife chimene tikufuna Achakwera atumikire bwino Amalawi koma siti kufuna kuti wina akaname kuti iwowo they are better than Dr. Chakwera. They are worse. That's why Malawians are crying for those services today. You have taken time to criticize those that are criticizing your government and President Lazarus Chakwera's State of the Nation address. What is your message to your critics? You would rather put it not criticizing, but asking them to be truthful and asking them to say where things have gone not well and where things have gone well. Yes, it's not their duty to praise us, but they cannot say that everything that Dr. Chakwera said is a lie. He has done tremendous work in this country.
he has built a very good foundation for this country. Talk about the road infrastructure. Even in the main road, M1 road, from Kalonga coming all the way to Kasungu to Lumbats, how many kilometers have we done? And the contractors are still on the road. Talk about the M5 here, from Kapatenga all the way to Nkatabe. The contractor is still on the road. He has not deserted it. Look about the roads in Lilongwe, the roads in Blantyre, the roads in Mangochi, the roads that we have constructed in Zomba, the bridges we have done. Talk about the infrastructure that we have built through the Ministry of Lands. Things are working. But when Malawians identify a challenge, like what we have seen with Palombe, we agree. And we have found out that the contractor indeed was identified. Procurement processes were completed. The contractor is about to be on site. Just isolating that, isolating the Lumpi scenario, where the contractor was actually stopped by the council after being paid because the quality of work was substandard. That alone means that things are happening on the ground. My point is, let us constructively criticize the government. Let us constructively come up with ideas to better the way we are doing things in this country. And you believe that Dr. Chakwera is an easy sell? Exactly, Dr. Chakwera is an easy sell because he's a truthful candidate. A candidate that has laid a very good foundation. A candidate that has not only outshined but become concrete. Talk about the quality of standards of infrastructure he's building in the country. Talk about the roads that you are seeing in the capital city. This was never there. Talk about the infrastructure in the agriculture system, the irrigation system. Talk about the schemes that have been put there. Talk about the organization of making sure Malawi should be should have enough food in the country. All these things that Dr. Chakwera is doing, you cannot compare with the past government. I know they want to come back in government, but their mistakes they made will take them out forever. We will not allow them to come back. And let me assure you, Malawi Congress Party will retain power come September 2025. And I know there are people that are pro-DPP. They will be pro-DPP forever. We have no problem with that. But I know there are truthful Malawians. I know there are Malawians who are interested that we should move forward. We cannot move backwards. We never had a cancer center. We never had all these things you are seeing. They lied to Malawians and we can't allow them to come back. Right. Mawa ameneo Richard Chimwendo Banda iwowa ndi mlembi wankulu wa chipani cha Malawi Congress MCP ndipo akutsirizanso nditu msonkhano omwe unali pano pa NEMA nditu kuno kusalima watema kanjira tamva zambiri asindika nditu mfundo zosiyana-siyana koma chachikulu akuti Achakwera ndiye mtsogoleri yemwe akuyenera kupitirira ndi chitukuko cha dziko lino. Tikukumbutseni zonse zomwe zakambidwa pano ndi maganizo a chipani cha Malawi Congress ndipo ife tikukupatsirani pano pa Zodiac Online pa television yathu komanso pa wireless. Ndithokoze kuti inu munali pamenepo kutsatira msonkhano umenewu wa ndale omwe anakonza ndi Richard Chimwendo Banda nditu cha mlembi wankulu wa chipani chimenechi cha Malawi Congress. Tikunena kuti anabwera pano mwina potapa pali galimoto lomwe sitingaone koma tikuonetseni chipatala cha NEMA chomwe andunawa atsekulira kuno kwa amakanjira komanso sikuti anali kuno kokha kupatula kufotokoza za chipatala ichichi chomwe mukuona mkanemamo palinso chipatala china chomwe atsekulira kuno kusalima South East komwe motsogozedwa ndi ndunanso ya zaumoyo omwe analipo mpano akhumbize Kandodo Chiponda ndithu afotokoza ndi kunena motsindika ndithu za chidwi chawo pa chitukuko za chidwi chawo pa nkhani yokhudzana ndi umoyo maka wa amayi poti kuno kwa NEMA ndi chipatala ndithu cha amayi. Pano ndiyankhulekonso ndi mneneri wa chipani chimenechi cha MCP Jessica Bwera. Munayankhula nthawi yochepa koma mawu amphamvu mukuti kunabedwa ndalama ndi choncho? Yes, mukaona musona muja a president anaonetsa ndithu kuti ndalama inachengedwa mmene ankanena kuti Achakwera akuwina. Kunatengedwa ndalama ndipo inakayikidwa mabanki akunja. Anachulaso figures. Ndaife pano tikuti pa nthawi imeneyo yankalowa Achakwera. Governor anali Dr. Kabambe. Finance Minister anali Amwanamveka. Ndi anthu awirawo atiuze ndalama ine inapita kuti choyamba. Number 2, ngati inatengedwa pita kunja inadutsa parliament. Ndalama zezi za Malawi. Lero ndalama idakakhalapo bwanji tatsegula zipatala izizi zingapo.
ndipo ife tikuti chomvetsa chisoni anthu ngati akabambe ndi amene adzidzuka nkumati chuma ichi tichiyenda sabwino ndakakhalako ineyo ndikhoza mayenda wapasi kupita ku ntchito. Asanayambe kunena zoyenda wapasi abweze ndalama za Malawi ndipo anthu adzidziwa kuti akamuona kandidate amene uchayo ndi munthu amene akuyenda akayankha mayankho. Ndi makamba izifa chakuti chipani cha DPP chadzuka kukanyotsola imene amati punching holes kuyang'ana amwina apapa spelling isinaende bwino nkhani yake sichina akuopa ifa choti ndi anthu oti akuyenda ndi mabelo mthumba. Nde pano tisanayambe kuuzana zoti nema kulibe lero mwayiona nema pamene lipo atiuze kumene kunapita ndalama afuna kutsekereza ifa choti akudziwa. Nde akumbukire ichi Amalawi tikagwira nkhani DPP tinathana nayo mbuyo ulendo unonso tithana nawo ndipo payambira mwamanga mati muwaneneza amangatu lamulo ligwire ntchito. Lamulo limati ngati ukuyendetsa boma suloledwa kutenga ndalama ndikayika kunja. Ndalama za Malawi ndi mlandu umenewo ndipo pamene akutimva pano ineyo ngati zimene anena president zimene zanenedwa musona lili bodza tikuwapatsa masiku 7 abweretse proof ationetse ndalama zimenezo zinapita kuti ndipo ndalama zigwira ntchito yanji. Ndi ndalama za Malawi. Amalawi akufuna ndalama zigwiritsidwa ntchito mmene makupangira achakwera kumanena kuti ndayika nsewu atikupita kukaona nsewu. Tabwera lero amati utsutsa galu mkukumba tabwera tapaona pandema 600 million tayiona kumene yapita. Zimene ndikunena ine ndizakuti atakakhala anthu aulemu atakangokhala chete ndikumapanga makampeni koma izofuna umapakana matope ukudziwa kuti wakuba ndiweyo ndi chibwana. Nde ineyo ndikafuna ndimalize motere tikapanga masewera dziko lino tatsala ndi miyezi yochepa achakwera mukati muone palibe anganame kulibe chilengereni dziko lino president amene watha kudutsa boma by boma kumaonetsa kuti amadziwa MP ali yesi amene akuyimira wanthu number 1. Number 2 wayika chitukuko in every district palibe amene anapanga ndaitudziwa president wawo iwaja sadakakhala nkhale 10 minutes bwenza ati agwa amene muja. Ndiye chifukwa cha zimenezo akumva kwawo nkhani ili apa chimene ndimakambira apa nchongoti 16 September chakwera awinaso boma ndi lomweli ndipo sitikusintha. Zomwambere amenewo ndi Jesse Kabwira ndi mneneri wa chipani chimenechi cha Malawi Congress kuchenjezanso kuti iyayi ngati pali wina omwe anazimbayitsa ndalama pakhale pakuyenda unyolo pakati pawo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.